dancing au bas de la rue, avec ses lumières rouges et son accordéon. Et les gens qui entraient n'en ressortaient plus avant d'avoir dansé au moins une chanson. On y allait le samedi sans raison précise, juste pour cette façon qu'avait la nuit de rendre tout plus doux et plus exquise, et de faire oublier ce qui nous nuit. Pigalle, la nuit avait cette magie de mélanger tous les mondes ensemble, l'artiste et l'ouvrier, la bourgeoisie, tous valsant sous les mêmes ensembles. Tu dansais avec une grâce naturelle que les cours de danse ne donnent pas, une façon d'être dans la musique belle qui venait de quelque chose en toi là-bas. Et quand tu m'as tendu la main ce soir, j'ai suivi sans hésiter une seconde, et on a valsé jusqu'au bord du savoir, jusqu'à cette heure où le jour inonde. Cette valse à Pigalle était la nôtre, même si d'autres dansaient autour. On était seuls dans ce monde de l'autre, tournant ensemble, tournant toujours. Une valse à Pigalle sous les lumières, c'était notre façon d'exister. Une valse à Pigalle dans la lumière de tout ce qu'on voulait garder. La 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 la, da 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 da, da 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 da. Le dancing a fermé depuis longtemps. À sa place, il y a autre chose maintenant. Mais la valse continue pourtant dans ma mémoire qui ne ferme pas. Et parfois dans le bruit de Pigalle, entre les voitures et les touristes, j'entends encore cet accordéon royal et nos pas sur ce plancher artiste. La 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 la, la la la, la la la, la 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 la. Une valse à Pigalle reste en moi comme une chanson qu'on ne peut pas taire, et je la danse encore parfois dans cette rue, dans cette lumière. Une valse à Pigalle. La la la. La nuit tombe sur Montparnasse doucement, comme elle est tombée sur tant de générations, sur Hemingway et Fitzgerald autrement, sur tous ceux qui cherchaient leur inspiration. Les cafés s'illuminent un à un, le select, la closerie, le dôme. Et dans ces lumières qui font leur jeûne, on entend les fantômes qui se nomment. Montparnasse la nuit
à cette mémoire de tout ce qui a été écrit ici, de toutes ces vies, de toutes ces histoires qui ont choisi ce quartier pour abri. On aimait s'asseoir en terrasse le soir, à regarder Montparnasse s'endormir. Et dans cette heure entre voir et vouloir, on laissait les conversations venir. Tu parlais de tes projets avec passion, et moi j'écoutais avec toute mon âme. Et dans ce quartier qui avait la raison de croire aux rêves des gens qui les réclament, la nuit tombe sur Montparnasse encore, comme elle tombera longtemps après. Et dans cette nuit, je retrouve encore ce que nous étions, ce que tu étais. La nuit tombe sur Montparnasse et Paris devient plus intime. La nuit tombe et tout s'efface, sauf ce qui est vrai, sauf ce qui anime. Je suis encore à cette table ce soir, avec mon café et mon carnet vide. Et Montparnasse avec son pouvoir me rappelle tout ce qui était livide. Les générations passent sur ces tables, chacune avec ses rêves et ses amours. Et cette continuité admirable dit que quelque chose dure toujours. Sur Montparnasse et je reste encore un peu dehors. Dans cette nuit qui passe et qui se tasse, je trouve quelque chose du dehors. La nuit tombe sur Montparnasse. La la la. Il y a des lieux qui appartiennent à l'histoire et qui pourtant restent vivants et présents. Le café de Flore avec sa gloire, et de cela depuis si longtemps. Sartre y a pensé, Beauvoir y a écrit, et des milliers d'autres après eux. Et la terrasse garde cet esprit d'un endroit où les idées font mieux. On se sentait plus intelligent ici, ou peut-être juste plus vivant, comme si l'air du Flore aussi était chargé de quelque chose de grand. Tu prenais toujours un crème et un croissant, et tu lisais le journal avec ce sérieux. Et moi je te regardais en passant, en pensant que tu étais merveilleux. Les touristes prenaient des photos autour, les Parisiens faisaient semblant de ne pas voir. Et nous deux dans ce décor toujours, on avait notre propre histoire à avoir.
terrasse du café de Flore accueillit tant de vies différentes, et notre vie à nous y fut encore une de ces histoires présentes. La terrasse du café de Flore garde quelque chose de nous ce soir. La terrasse au cœur de Saint-Germain nous voit encore dans son miroir. La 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 la. Da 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 da. Je passe encore devant parfois, sans m'arrêter, sans entrer. Je regarde les gens à notre place là, en souriant de ce qu'on a été. Le Flore ne se souviendra pas de nous parmi ces milliers de clients, mais moi je me souviens de chaque pas, de chaque café, de ces moments. Du café de Flore existe encore dans ce Paris, et quelque part dans ce décor, notre souvenir est assis. La terrasse du café de Flore. La la la. Il existe encore ce bistrot, je crois, avec son incusé et ses tabourets, ses murs couverts de photos d'autrefois, et ce patron qui ne sourit jamais. Enfin, rarement il sourit aux habitués, à ceux qui viennent depuis des années. Et nous on était devenus habitués de ce bistrot qu'on avait adopté. Le café avait ce goût particulier, fort et légèrement brûlé, qu'on ne retrouve nulle part d'ailleurs et qu'on cherche encore à retrouver. On avait notre table près de la fenêtre, celle qui donne sur la place animée, et on regardait les gens paraître en inventant leur vie, en les imaginant. Tu disais que cette femme était actrice, que cet homme cachait quelque chose, et dans ce jeu qui était notre caprice, Paris devenait un théâtre, une prose. Le bistrot de la place Blanche gardait tous nos dimanches matins, ces heures sans contrainte, sans manche, juste toi et moi et le café enfin. Le bistrot de la place Blanche est encore là dans mes
souvenirs. Le bistrot de la place Blanche garde tout ce qu'on a voulu retenir. J'y suis retournée un dimanche seul. Notre table était occupée par d'autres. Et le patron m'a regardé si seul, sans me reconnaître dans ses heures. C'est normal, les bistrots ne retiennent pas les visages de ceux qui disparaissent. Ils gardent leurs habitués du bras, ceux qui reviennent, ceux qui paraissent. Le bistrot de la place Blanche existe, avec ou sans nous dans ses murs. Et dans cette permanence qui persiste, il y a quelque chose de pur. Le bistrot de la place Blanche. Il y a une heure sur ce pont, quand les lampadaires s'allument un à un, où Paris devient quelque chose de profond, quelque chose de rare et de commun. Les lions dorés gardent le fleuve avec cette dignité qui traverse les âges, et la scène en dessous fait sa preuve qu'elle existera après tous les passages. Je venais ici quand j'avais besoin de retrouver quelque chose de vrai. Ce pont entre les deux, ce lien me rappelait que Paris était là. On s'est rencontrés ici un soir d'octobre. Tu photographiais les reflets sur l'eau, et moi je regardais ce ciel sobre, ce ciel de Paris si beau. Tu m'as demandé l'heure sans me regarder, et puis tu m'as regardé vraiment. Et dans ce regard sur ce pont doré, quelque chose a commencé différemment. Le pont Alexandre au soir garde nos histoires dans ses pierres. Il est témoin de tout ce pont, de chaque amour, de chaque lumière. Le pont Alexandre au soir est le plus beau de tous les ponts. Le pont Alexandre ce soir nous regarde encore, nous les affronte. La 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 la.
J'y retourne encore parfois seule, à cette même heure des lampadaires. Et dans cette lumière qui se feuille, je te cherche encore dans l'air. Le pont ne se souvient pas de nous, il voit trop de gens pour mémoriser. Mais moi je me souviens de tout, de cette nuit qu'on a laissé passer. La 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 la, la la. La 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 la. Le pont d'Alexandre au soir brille encore pour ceux qui viennent, et dans ses reflets sur l'eau noire, il garde tout ce qui nous appartient. Le pont d'Alexandre au soir. La la la. Dans les ruelles du Marais le dimanche, les amants marchent lentement ensemble. Ils s'arrêtent devant chaque vitrine blanche, sans vraiment regarder, juste pour l'ensemble. C'est un quartier qui a vu tant d'amour, depuis les hôtels particuliers d'autrefois, jusqu'à ces couples d'aujourd'hui toujours, qui font de ces rues leur propre loi. Le Marais garde ses histoires secrètes, dans ses cours intérieures et ses impasses, dans ses jardins cachés qui reflètent ce qu'une ville garde avec grâce. On était les amants du Marais aussi, avec nos dimanches et notre façon de marcher sans destination précise, en laissant le quartier choisir la chanson. La place des Vosges en automne était notre salon préféré, et dans ces arcades qui redonnent un sens au temps qui passe, on respirait. Les amants du Marais qui passent ne savent pas qu'ils font partie d'une longue histoire qui s'enlace depuis des siècles dans cette vie. Les amants du Marais sont immortels, ils font partie du décor. Les amants du Marais sont éternels dans ces ruelles qu'ils adorent. La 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 la. Plus les amants du Marais, on a perdu ce titre en chemin, mais le quartier garde ce qui était dans ses pierres et dans son jardin. Et quand je marche seule dans ces ruelles, je retrouve l'écho de nos pas, qui faisait le rituel tour du dimanche là-bas.
disparu, et dans leurs pas ils porteront, sans le savoir, ce qu'on a vécu. Il y a un son qu'on reconnaît entre tous, ces cloches qui traversent Paris entière. Elles arrivent de loin, de partout, et s'installent dans l'air, dans la lumière. Notre-Dame a brûlé un soir d'avril, et Paris a pleuré dans la nuit. Et ces cloches qui avaient leur fil ont dû se taire pour un temps, puis mais les cloches sont revenues sonner après les années de reconstruction. Et ce son qu'on croyait oublié a retrouvé sa place, sa position. Je me souviens des dimanches matins, quand les cloches traversaient notre sommeil, et on restait au lit jusqu'à la fin du concert des cloches sous le soleil. Tu disais que c'était notre réveil, plus beau que n'importe quel autre son. Et dans ces cloches, sur ce réveil, on trouvait notre façon de la maison. Les cloches de Notre-Dame ce matin résonnent différemment qu'avant. Elles portent quelque chose de serein, d'avoir survécu, d'être vivant. Les cloches de Notre-Dame sonnent encore pour Paris et pour tous ses amours. Les cloches de Notre-Dame résonnent dans nos cœurs, dans nos jours. La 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 la. Ce qui a brûlé a été reconstruit avec les mains de ceux qui y croyaient. Et dans cette renaissance de la nuit, il y a quelque chose qui s'éveillait. Peut-être que nos amours aussi peuvent connaître cette résurrection. Peut-être que ce qui a brûlé ici peut trouver une reconstruction. La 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 la.
pluie sur les toits de Paris fait une musique que je connais bien. Ce bruit de zinc et d'ardoise ainsi, ce rythme qui appartient à ce lieu. Depuis ma fenêtre sous les combles, je regarde les toits mouillés briller. Et Paris sous la pluie devient noble, d'une beauté qu'on ne peut pas oublier. Chaque toit a sa façon de tenir la pluie. Certains la laissent glisser vite, d'autres la gardent un peu la nuit, comme s'ils voulaient qu'elle reste invite. Tu aimais la pluie plus que le soleil, tu disais que Paris était plus vrai. Sous la pluie sans son maquillage de veille, sous la pluie sans sa façade parfaite. Et tu avais raison comme toujours, la pluie enlève les couches superficielles, elle rend les pierres à leur contour, et Paris a sa beauté essentielle. Les toits mouillés de Paris ce soir brillaient sous les lampadaires mouillés, et dans ses reflets ce pouvoir de rendre beau ce qui serait oublié. Les toits mouillés de Paris me parlent d'une ville qui n'a pas peur de l'eau. Les toits mouillés dans leur éclat parlent d'une beauté qui vient du beau. La la la, la la, la la la. Je resterai toujours dans cette ville, même quand la pluie dure trop longtemps, parce que Paris sous la pluie fragile est plus belle que le soleil montant. Et ces toits mouillés qui brillent encore sont ma façon de te retrouver dans cette ville que j'aime et j'adore, dans cette pluie qui ne veut pas s'arrêter. La la la, la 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 la. La la la. Les toits mouillés de Paris ce soir me gardent compagnie dans le froid, et dans leur brillance, leur pouvoir, je trouve quelque chose de toi. Les toits mouillés de Paris. La la la. Septembre arrive sur les grands boulevards, avec sa lumière oblique et dorée. Les terrasses se vident un peu tard, et Paris reprend son visage oublié. Les Parisiens reviennent de partout, avec leurs valises et leur bronzage, et la ville reprend son rendez-vous avec elle-même, avec ses passages. Septembre sur les grands boulevards, à cette énergie du recommencement, comme si Paris, après l'été bavard,
retrouver son sérieux élégant. On se retrouvait toujours en septembre, après les étés qui nous séparaient. Et cette ville qui reprend ses membres était notre façon de nous retrouver. Tu arrivais avec quelque chose de bronzé, et moi quelque chose de reposé. Paris en septembre nous brassait dans ce retour qui nous ressemblait. Les grands boulevards en septembre soir avaient cette qualité de lumière qui rendait chaque visage, chaque espoir plus réel dans cette atmosphère. Septembre sur les grands boulevards, c'était notre mois de tous les retours. Septembre dans ce décor nous réunissait toujours. La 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 la, la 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 la, da da da. Ce septembre sans toi sur ces boulevards, à la même lumière qu'avant, mais quelque chose dans ce regard sur Paris est différent maintenant. Les grands boulevards ne savent pas que tu n'es plus là pour ce retour. Ils continuent leur vie là-bas, indifférents à notre amour. La la la, la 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 la, la la la. Septembre viendra sur ces boulevards avec sa lumière et ses retrouvailles. Et moi, je marcherai ce soir très tard en cherchant ton visage dans les détails. Septembre sur les grands boulevards. La la la. La la la. Le bois de Boulogne a ses propres saisons, plus marquées qu'ailleurs dans la ville. Ces arbres qui changent pour de bonnes raisons, et ces allées qui restent tranquilles. On y allait quand Paris devenait trop dense, quand on avait besoin d'un peu d'espace. Et dans ce parc aux allures de province, on retrouvait notre rythme, notre grâce. Les lacs du bois reflétaient le ciel, et les canards n'avaient pas peur de nous. Et dans ce calme presque irréel, on retrouvait quelque chose de doux. Tu louais toujours un bateau à rame, même si tu ramais si maladroitement. Et je riais de cette façon qui acclame, cette façon d'aimer si différemment. On dérivait sur le lac sans destination, en laissant le courant faire son travail. Et dans cette dérive sans ambition, il y avait toute notre vie en détail. Une
cette qualité du dimanche vrai, de ces jours qui semblent s'éloigner quand on les vit, puis restent pour toujours. Une promenade au bois de Boulogne est encore vivante dans ma mémoire. Une promenade qui m'éloigne de tout ce qui n'est pas notre histoire. La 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 la. La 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 la. J'y suis retournée un dimanche d'automne, avec les feuilles mortes sur les allées, et le bois dans sa beauté qui étonne m'a redonné quelque chose d'oublié. Il m'a rappelé que certains lieux gardent les bonheurs qu'on y a vécu, et que revenir sous ces vieux cieux, c'est retrouver ce qu'on a tous vécu. Qui éloigne du bruit, du temps, du tourment. Avec toi. Il y avait un dancing au bas de la rue, avec ses lumières rouges et son accordéon, et les gens qui entraient n'en ressortaient plus avant d'avoir dansé au moins une chanson. On y allait le samedi sans raison précise, juste pour cette façon qu'avait la nuit de rendre tout plus doux et plus exquise, et de faire oublier ce qui nous nuit. Pigalle, la nuit, avait cette magie de mélanger tous les mondes ensemble, l'artiste et l'ouvrier, la bourgeoisie, tous valsant sous les mêmes ensembles. Tu dansais avec une grâce naturelle que les cours de danse ne donnent pas, une façon d'être dans la musique belle qui venait de quelque chose en toi là-bas. Et quand tu m'as tendu la main ce soir, j'ai suivi sans hésiter une seconde, et on a valsé jusqu'au bord du savoir, jusqu'à cette heure où le jour inonde. Cette valse à Pigalle était la nôtre, même si d'autres dansaient autour. On était seuls dans ce monde de l'autre, tournant ensemble, tournant toujours. Une valse à Pigalle sous les lumières, c'était notre façon d'exister. Une valse à Pigalle dans la lumière de tout ce qu'on voulait garder. La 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 la. Da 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 da. Da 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 da.
À sa place, il y a autre chose maintenant. Mais la valse continue pourtant dans ma mémoire qui ne ferme pas. Et parfois dans le bruit de Pigalle, entre les voitures et les touristes, j'entends encore cet accordéon royal et nos pas sur ce plancher artiste. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Une valse à Pigalle reste en moi comme une chanson qu'on ne peut pas taire, et je la danse encore parfois dans cette rue, dans cette lumière. Une valse à Pigalle. La la la. La nuit tombe sur Montparnasse doucement, comme elle est tombée sur tant de générations. Sur Hemingway et Fitzgerald autrement, sur tous ceux qui cherchaient leur inspiration. Les cafés s'illuminent un à un, le select, la closerie, le dôme. Et dans ces lumières qui font leur jeûne, on entend les fantômes qui se nomment. Montparnasse la nuit a cette mémoire de tout ce qui a été écrit ici, de toutes ces vies, de toutes ces histoires qui ont choisi ce quartier pour abri. On aimait s'asseoir en terrasse le soir, à regarder Montparnasse s'endormir. Et dans cette heure entrevoir et vouloir, on laissait les conversations venir. Tu parlais de tes projets avec passion, et moi j'écoutais avec toute mon âme. Et dans ce quartier qui avait la raison de croire aux rêves des gens qui les réclament. La nuit tombe sur Montparnasse encore, comme elle tombera longtemps après. Et dans cette nuit je retrouve encore ce que nous étions, ce que tu étais. Sur Montparnasse, et Paris devient plus intime. La nuit tombe et tout s'efface, sauf ce qui est vrai, sauf ce qui anime. Je suis encore à cette table ce soir, avec mon café et mon carnet vide. Et Montparnasse avec son pouvoir me rappelle tout ce qui était livide. Les générations passent sur ces tables, chacune avec ses rêves et ses amours. Et cette continuité admirable dit que quelque chose dure toujours. La
dehors. La nuit tombe sur mon Parnasse. Laï, laï, la. Il y a des lieux qui appartiennent à l'histoire et qui pourtant restent vivants et présents. Le café de Flore avec sa gloire, et de cela depuis si longtemps. Sartre y a pensé, Beauvoir y a écrit, et des milliers d'autres après eux. Et la terrasse garde cet esprit d'un endroit où les idées font mieux. On se sentait plus intelligent ici, ou peut-être juste plus vivant, comme si l'air du Flore aussi était chargé de quelque chose de grand. Tu prenais toujours un crème et un croissant, et tu lisais le journal avec ce sérieux. Et moi je te regardais en passant, en pensant que tu étais merveilleux. Les touristes prenaient des photos autour, les Parisiens faisaient semblant de ne pas voir. Et nous deux dans ce décor toujours, on avait notre propre histoire à avoir. La terrasse du café de Flore accueillit tant de vies différentes, et notre vie à nous y fut encore une de ces histoires présentes. La terrasse du café de Flore garde quelque chose de nous ce soir. La terrasse au cœur de Saint-Germain nous voit encore dans son miroir. La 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 la. Da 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 da. Je passe encore devant parfois, sans m'arrêter, sans entrer. Je regarde les gens à notre place là, en souriant de ce qu'on a été. Le Flore ne se souviendra pas de nous parmi ces milliers de clients, mais moi je me souviens de chaque pas, de chaque café, de ces moments. Du café de Flore existe encore dans ce Paris, et quelque part dans ce décor, notre souvenir est assis. La terrasse du café de Flore. La la la. Il existe encore ce bistrot, je crois, avec son incusé et ses tabourets, ses murs couverts de photos d'autrefois,
patron qui ne sourit jamais. Enfin, rarement il sourit aux habitués, à ceux qui viennent depuis des années. Et nous on était devenus habitués de ce bistrot qu'on avait adopté. Le café avait ce goût particulier, fort et légèrement brûlé, qu'on ne retrouve nulle part d'ailleurs et qu'on cherche encore à retrouver. On avait notre table près de la fenêtre, celle qui donne sur la place animée, et on regardait les gens paraître en inventant leur vie, en les imaginant. Tu disais que cette femme était actrice, que cet homme cachait quelque chose. Et dans ce jeu qui était notre caprice, Paris devenait un théâtre, une prose. Le bistrot de la place Blanche gardait tous nos dimanches matins, ces heures sans contrainte, sans manche, juste toi et moi et le café enfin. Le bistrot de la place Blanche est encore là dans mes souvenirs. Le bistrot de la place Blanche garde tout ce qu'on a voulu retenir. J'y suis retournée un dimanche seul. Notre table était occupée par d'autres, et le patron m'a regardé si seul, sans me reconnaître dans ses heures. C'est normal, les bistrots ne retiennent pas les visages de ceux qui disparaissent. Ils gardent leurs habitués du bras, ceux qui reviennent, ceux qui paraissent. Le bistrot de la place Blanche existe, avec ou sans nous dans ses murs. Et dans cette permanence qui persiste, il y a quelque chose de pur. Le bistrot de la place Blanche.
terre s'allume un à un, où Paris devient quelque chose de profond, quelque chose de rare et de commun. Les lions dorés gardent le fleuve avec cette dignité qui traverse les âges. Et la Seine en dessous fait sa preuve qu'elle existera après tous les passages. Je venais ici quand j'avais besoin de retrouver quelque chose de vrai. Ce pont entre les deux, ce lien me rappelait que Paris était là. On s'est rencontrés ici un soir d'octobre. Tu photographiais les reflets sur l'eau, et moi je regardais ce ciel sobre, ce ciel de Paris si beau. Tu m'as demandé l'heure sans me regarder, et puis tu m'as regardé vraiment. Et dans ce regard sur ce pont doré, quelque chose a commencé différemment. Le pont Alexandre au soir garde nos histoires dans ses pierres. Il est témoin de tout ce pont, de chaque amour, de chaque lumière. Le pont Alexandre au soir est le plus beau de tous les ponts. Le pont Alexandre ce soir nous regarde encore, nous les affronte. La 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 la. J'y retourne encore parfois seule, à cette même heure des lampadaires. Et dans cette lumière qui se feuille, je te cherche encore dans l'air. Le pont ne se souvient pas de nous, il voit trop de gens pour mémoriser. Mais moi je me souviens de tout, de cette nuit qu'on a laissé passer. La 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 la, la la. La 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 la. Le pont Alexandre au soir brille encore pour ceux qui viennent, et dans ses reflets sur l'eau noire, il garde tout ce qui nous appartient. Le pont d'Alexandre au soir. La la la. Dans les ruelles du Marais le dimanche, les amants marchent lentement ensemble. Ils s'arrêtent devant chaque vitrine blanche, sans vraiment regarder, juste pour l'ensemble. C'est un quartier qui a vu tant d'amour, depuis les hôtels particuliers d'autrefois, jusqu'à ces couples d'aujourd'hui toujours, qui font de ces rues leur propre loi. Le Marais garde ses histoires secrètes, dans ses cours intérieures et ses impasses, dans ses jardins cachés qui reflètent ce qu'une ville garde avec grâce. On était les amants du Marais aussi, avec nos dimanches et notre façon de marcher sans destination précise, en laissant le quartier choisir la chanson.
La place des Vosges en automne était notre salon préféré. Et dans ces arcades qui redonnent un sens au temps qui passe, on respirait. Les amants du Marais qui passent ne savent pas qu'ils font partie d'une longue histoire qui s'enlace depuis des siècles dans cette vie. Les amants du Marais sont immortels, ils font partie du décor. Les amants du Marais sont éternels dans ces ruelles qu'ils adorent. La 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 la. Plus les amants du Marais, on a perdu ce titre en chemin, mais le quartier garde ce qui était dans ses pierres et dans son jardin. Et quand je marche seule dans ces ruelles, je retrouve l'écho de nos pas, qui faisait le rituel tour du dimanche là-bas. Les amants du Marais continueront bien après que nous ayons disparu, et dans leurs pas ils porteront, sans le savoir, ce qu'on a vécu. Il y a un son qu'on reconnaît entre tous, ces cloches qui traversent Paris entière. Elles arrivent de loin, de partout, et s'installent dans l'air, dans la lumière. Notre-Dame a brûlé un soir d'avril, et Paris a pleuré dans la nuit. Et ces cloches qui avaient leur fil ont dû se taire pour un temps, puis mais les cloches sont revenues sonner après les années de reconstruction. Et ce son qu'on croyait oublié a retrouvé sa place, sa position. Je me souviens des dimanches matins, quand les cloches traversaient notre sommeil, et on restait au lit jusqu'à la fin du concert des cloches sous le soleil. Tu disais que c'était notre réveil, plus beau que n'importe quel autre son. Et dans ces cloches, sur ce réveil, on trouvait notre
apporte quelque chose de serein d'avoir survécu, d'être vivant. Les cloches de Notre-Dame sonnent encore pour Paris et pour tous ses amours. Les cloches de Notre-Dame résonnent dans nos cœurs, dans nos jours. La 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 la. Ce qui a brûlé a été reconstruit avec les mains de ceux qui y croyaient. Et dans cette renaissance de la nuit, il y a quelque chose qui s'éveillait. Peut-être que nos amours aussi peuvent connaître cette résurrection. Peut-être que ce qui a brûlé ici peut trouver une reconstruction. La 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 la. Les cloches de Notre-Dame ce soir sonnent pour tous ceux qui a survécu, et dans leur son plein de pouvoir, je retrouve ce que j'ai cru. Les cloches de Notre-Dame, la la la, sonnent encore. La pluie sur les toits de Paris fait une musique que je connais bien. Ce bruit de zinc et d'ardoise ainsi, ce rythme qui appartient à ce lieu. Depuis ma fenêtre sous les combles, je regarde les toits mouillés briller, et Paris sous la pluie devient noble, d'une beauté qu'on ne peut pas oublier. Chaque toit a sa façon de tenir la pluie. Certains la laissent glisser vite, d'autres la gardent un peu la nuit, comme s'ils voulaient qu'elle reste invite. Tu aimais la pluie plus que le soleil, tu disais que Paris était plus vrai. Sous la pluie sans son maquillage de veille, sous la pluie sans sa façade parfaite. Et tu avais raison comme toujours, la pluie enlève les couches superficielles, elle rend les pierres à leur contour, et Paris a sa beauté essentielle. Les toits mouillés de Paris ce soir brillaient sous les lampadaires mouillés, et dans ses reflets ce pouvoir de rendre beau ce qui serait oublié. Les toits mouillés de Paris me parlent d'une ville qui n'a pas peur de l'eau. Les toits mouillés dans leur éclat parlent d'une beauté qui vient du beau. La la la, la la, la la la. Je resterai toujours dans cette ville, même quand la pluie dure trop longtemps, parce que Paris sous la pluie fragile est plus
belle que le soleil m'entend. Et ces toits mouillés qui brillent encore sont ma façon de te retrouver dans cette ville que j'aime et j'adore, dans cette pluie qui ne veut pas s'arrêter. La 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 la. Les toits mouillés de Paris ce soir me gardent compagnie dans le froid, et dans leur brillance, leur pouvoir, je trouve quelque chose de toi. Les toits mouillés de Paris. La la la. Septembre arrive sur les grands boulevards, avec sa lumière oblique et dorée. Les terrasses se vident un peu tard, et Paris reprend son visage oublié. Les Parisiens reviennent de partout, avec leurs valises et leur bronzage. Et la ville reprend son rendez-vous avec elle-même, avec ses passages. Septembre sur les grands boulevards, à cette énergie du recommencement, comme si Paris, après l'été bavard, retrouvait son sérieux élégant. On se retrouvait toujours en septembre, après les étés qui nous séparaient. Et cette ville qui reprend ses membres était notre façon de nous retrouver. Tu arrivais avec quelque chose de bronzé, et moi quelque chose de reposé. Paris en septembre nous brassait dans ce retour qui nous ressemblait. Les grands boulevards en septembre soir avaient cette qualité de lumière qui rendait chaque visage, chaque espoir plus réel dans cette atmosphère. Septembre sur les grands boulevards, c'était notre mois de tous les retours. Septembre dans ce décor nous réunissait toujours. La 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 la, la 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 la, da da da. Ce septembre sans toi sur ces boulevards, à la même lumière qu'avant, mais quelque chose dans ce regard sur Paris est différent maintenant. Les grands boulevards ne savent pas que
bois de Boulogne a ses propres saisons, plus marquées qu'ailleurs dans la ville. Ces arbres qui changent pour de bonnes raisons, et ces allées qui restent tranquilles. On y allait quand Paris devenait trop dense, quand on avait besoin d'un peu d'espace. Et dans ce parc aux allures de province, on retrouvait notre rythme, notre grâce. Les lacs du bois reflétaient le ciel, et les canards n'avaient pas peur de nous. Et dans ce calme presque irréel, on retrouvait quelque chose de doux. Tu louais toujours un bateau à rame, même si tu ramais si maladroitement. Et je riais de cette façon qui acclame, cette façon d'aimer si différemment. On dérivait sur le lac sans destination, en laissant le courant faire son travail. Et dans cette dérive sans ambition, il y avait toute notre vie en détail. Une promenade au bois de Boulogne avait cette qualité du dimanche vrai, de ces jours qui semblent s'éloigner quand on les vit, puis restent pour toujours. Une promenade au bois de Boulogne est encore vivante dans ma mémoire. Une promenade qui m'éloigne de tout ce qui n'est pas notre histoire. La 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 la. La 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 la. J'y suis retournée un dimanche d'automne, avec les feuilles mortes sur les allées, et le bois dans sa beauté qui étonne m'a redonné quelque chose d'oublié. Il m'a rappelé que certains lieux gardent les bonheurs qu'on y a vécu, et que revenir sous ces vieux cieux, c'est retrouver ce qu'on a tous vécu. Chose qui